Si eres un amante de las aves, estás de suerte. Estos amigos emplumados tienen voces realmente sorprendentes. Vamos a sumergirnos en los sonidos más salvajes del reino aviar. Desde el ave lira en Australia, que puede imitar casi cualquier sonido que escucha, incluyendo motosierras y obturadores de cámara, hasta la famosa risa de la cucaburra que resuena por el bosque. Las aves son verdaderos magos vocales. En las selvas tropicales de Centroamérica, el ding metálico del pájaro campana suena como una campana. Y no te olvides de la pía gritona, cuyo canto es tan fuerte que se puede escuchar a media milla de distancia. Incluso el sinsonte del norte de América del Norte puede copiar docenas de otras aves, e incluso alarmas de coche. La naturaleza tiene talento, y las aves son las artistas definitivas. ¿Qué sonido de ave curioso te dejó asombrado? Cuéntanos en los comentarios.